Klose, au ku ta'im kengge moti re? Aina kangango wunga caru saniku ke irae. Moti di ndiha kai dou ba loam ta'i kai ba nggomi. Ma ringu kombi ni kangango kaim nahu ma ta'i nggomi ke ni. Aina ringu, au ku foum nahu re? Mai, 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 ain lao rai, ain lao rai. Nggomi ake pala ma kasampu moti re, dou ku ma karaso moti di mai ndiha kai dou, nggomi ma ta'i kasampu na. Watir wa'u ku sia pana serak nahu cina, ede ta'i kai ku aka moti ake ke, loa jap ka'ao ni. Pana si ta'im re, ta'i ku aka WC ba loam ta'i di moti, mai, mai, mai. Lok da pala biar na tuta, ain lao rai, mai ku. Losa, losa, losa. Noe, pai da ma soa ku, ma soa ku ro? Marai kantuwu si bale hori ma nahu ke haju ke, mai kantiri pu. Ba loa mu fou nahu ndoke nahu kone pu waca ku ta'i ke re, te ringu andou kam na'e. Hasa e, oi Hasa. Ain tapa nahu re, ain tapa. Ncei, ncei nggomi re. Nahu ma ngoam re. Fou kapa'i ade na nahu andou re. Au masalana? Luba ja akam ta'in di moti, nami ku ma karaso moti di mai ndiha kai dou, sia ku ma ta'i kaina. De ti ngawan mai ndiha dou ni. Ncara ncua lao ke di WC, di sato'i da losa kaina si. Loa lalop ka'ao lengam pana ta'i na ni. SMS atau telpon ku panas ta'i ni. Ma security ta'i ku lapor kai ro. Masalah ta'i ke ain sampe mai ke ba ngango, ta lao karaso sama pa ndai pede re. Inae. To'i wadu ake ta'i andou re. Masa na'e ndede ta'i mada ra kone asa Klose ti inca na. Slow, slow. Ta'i pari kai ba mada re karena ti raka bantuan WC. Jainudi. Poda ja ta'i la Klose bune na'e ake ro? Ndede na'e na, tiwara malai re. Ain cowa nggomi re. Sante, sante Klose, Jainudi. Wa'ura raka ba nahu cowa nggomi ke. Wati wara na Jainudi ta'i manusia ma ndake na'e, kone ta'i capi ra ta'i gaja ka wati na'e ndake na, ede ku cowa nggomi re. Ndede na'e na, labo ku wou na mada ma edan ke, wara to'i pa mba'i di ma ngahan ka, pai da maki mada coha. Perkara ta'i re wa'ur nggori, raho to'i pangaha ba mba'i. La Jainudi ede pa ma kana'e haba masalah ta'i ni, de teka si lando na mbora ta'i re, laor dula nggomi re, tahap la dula romo kue. Midir nggomi re Klose, nuntu si ncara romo nggomi ni. Nuntu si masalah ede re ncara mada romo ni, pala au ku di foun mada ke haju, tersinggung mada re. Rakap losa bantuan, kone wara raka ku nahu bantuan au-au tiwara, kone bantuan WC ti raka ku, rai kalalo ncau. Bune da ta'i pari kaim nahu ni niki moti. Hasae, nggomi rau re ntuwu rakam bantuan de, nahu ke ti pernah raka ku. Laor dula. Kalao romo ku, ampo de aka moti ta'i ke mada re watip aka jago ra aka bawa re kalembo ademu. Ta'i hambu kaim nahu kanggihimu, nahu ma ngoa wa'umu.